Good morning. Good morning. Morning. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya. Jadi, karena Anjungan telah mengorder kita atau memerintah kita untuk segera standby di haluan depan. Jadi kita harus siap-siap untuk mandi agar kita tetap semangat dalam menjalankan tugas sebagai tim haluan di depan. Jadi tunggu keseruannya. Ini semoga video ini menjadi bermanfaat bagi teman-teman yang mau berhaluan. Jadi see you. Jadi sebelum mandi, agar badan kita lebih rileks, lebih semangat lagi, barusan bangun tidur, jadi kayak badan itu terasa kaku, bisa digunakan maksimalkan dengan mandi. Tapi kalau lebih maksimal lagi, kita kasih gerakan senam lah. Jadi kita senam dulu, musik. Yen kelem tak jak rapi, yen ra kelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Jadi itu bisa dibilang nggak penting, tapi bisa lah, kita bisa lebih rileks meskipun memalukan. Lama lagi kita harus persiapan mandi karena kita kapal mau segera masuk sungai. Ya, mandi udah selesai dan kita terlihat lebih fresh, lebih semangat. Jadi kita harus segera ke haluan untuk bertugas sebagai tim haluan. Jadi tetap semangat. Oh ya, selain ini kita harus menggunakan perlengkapan safety, basic safety. Jadi nanti semua perlengkapan safety seperti wear brake, safety shoes, safety gloves, helmet, terus ya itulah basicnya. Jadi kita harus tetap menggunakan baik pekerjaan mudah maupun ringan, mau baik standby juga, kita harus tetap menggunakan safety. Soalnya kita kerja di lapangan tuh, kita menggunakan safety personal protective equipment sebagai basic kita, sebagai kita meminimalisir cedera yang lebih apabila kita terjadi kecelakaan. Jadi jangan lupa teman-teman untuk selalu menggunakan safety. Sudah siap? Saatnya kita menuju ke haluan. Sebelum berangkat terus tentu wangi. Let's go ke Anjungan. Ya, kita barusan selesai makan, habis dari salon tempat kita makan. Jadi segera kita menuju ke haluan untuk standby. Soalnya kita ini udah mulai masuk sungai. Jadi nantikan keseruannya ya. Sekarang telah tiba di haluan dan kita lihat seberapa orang di sini. Lah standby bosun Televius. Saya terlambat duluan bosun. Kita sekarang udah standby di haluan. Diperkirakan waktu jarak tempuh dari Meramuro ke Port of Perawang di Pekanbaru kira-kira 12 jam. Saya emang nggak tahu persisnya berapa jarak yang sesungguhnya. Tapi kalau dihitung dengan rumus untuk mencari jarak, yaitu waktu dikali kecepatan dengan waktu tempuh yang katanya 12 jam, sekitaran 12 jam
kalikan dengan speed yang sekarang kira-kira 7 atau 8 sungai. Jadi bisa dikali 12 kali 7, 84. Jadi antara 84 sampai 90 nautical mile. Ya, lumayan jauh juga kan. 12 jam kita standby di Haluan. Tetap semangat. Dalam standby anchor kita harus membuka namanya stopper dari jangkar tersebut. Kita buka dari pinnya dulu. Stopper atas. Jadi apabila ada perintah order jangkar dilepas, apabila terjadi situasi darurat berbahaya seperti kecelakaan kapal atau kandas, jadi jangkar siap untuk dilego. Dan kita punya 2 jangkar di sisi kanan starboard side dan kiri port side. Pengoperasian wings untuk melego jangkar, kita menggunakan wings ini. Jadi pertama kita memasukkan giginya terlebih dahulu. Ini ke sini giginya. Lalu kita siap membuka stopper dari wings ke arah kiri, dan kita siap untuk melego dengan cara melego ke depan, dan sehingga dia berputar ke depan dan rantai jangkar ke arah depan dan turun dari stopper yang ada di depan. Itulah cara kerja dari wings. Jadi kita harus standby sigap dalam bertugas sebagai tanggung jawab standby haluan. Dalam berdinas jaga di haluan standby anchor, kita harus dalam kondisi yang fit dan prima. Karena kenapa? Jadi kita apabila menerima order dari atas di anjungan untuk melego jangkar, kita sigap. Teman-teman berjaga di haluan harusnya istirahat yang cukup, atau kalau tidak bisa semaksimal mungkin. Jadi nanti biar kita sudah siap dalam terima perintah dari anjungan. Pada saat jaga kita harus tetap fokus itu ke depan. Jadi jangan sampai kita tertidur, karena itu sangat membahayakan diri kita dan kapal. Bisa terjadi situasi yang darurat, kita belum siap dan timbul kita celaka sebagai korban. Jadi sebagai tim jaga haluan, untuk meminimalisir kecelakaan kapal atau bencana kapal seperti tubrukan, kandas, dan sebagainya, kita harus selalu tetap sigap dalam kondisi yang prima. Dan itulah memang fungsi dari tim jaga haluan. Kita sigap untuk siap order anjungan dan memainkan jangkar mana yang diperintah diinginkan dari starboard atau port untuk dilego untuk minimalisir kecelakaan tersebut. Jadi sekian dari episode kali ini atau informasi ini, semoga bermanfaat bagi teman-teman yang masuk sungai di Indonesia maupun di luar negeri. Jadi tetap fokus saat bertugas. Dadah.